Oh, madapa. Oh, no running. Elijah Bia. Oh! Oh, dapa. Ba dito ka nga sa kabila. Yan. Para kita. Oh, help mo si Elijah. Help mo si Elijah. Ang dumi ng pet. Mommy, my foot hurts. Oh, your foot hurts. Kasi tamakbo ka eh. Sabi, pagtatakbo ka eh. Alright, Abia. just walk lang. Just walk. Ay, takbo ulit. Madapa. Elijah. Morning walk.